I-agent yakhe nguFootball First, which is ikhampani kabale kaLance Davids. uLance Davids i-agent ene-players Kaizer Chiefs, uLuke Batman, uBrendan Peterson plus no-Asanele Velipayi. I-Kaizer Chiefs noDavid siyayazi bafethu, i-relationship ikhona bafethu. And then uphili agent yakhe uLance Davids. Kaizer Chiefs izoqakwa intoni bafethu? This should be an easy transfer for Kaizer Chiefs bafethu. At the same time, sithatha ngeplayer Stellenbosch apha. Kaizer Chiefs neStellenbosch i-relationship ikhona machita. I-transfers ne-players ezisuka between ezi teams iyi-2 kudala isenzeka bafethu. O-Ashley Dupuy, oZitha Kwinika, Oxmthethwa. So Kaizer Chiefs ayina excuse. So Kaizer Chiefs suppose ba iwina lula le transfer race bafethu, because obviously i-top player lena, i-talent, i-Pirates obviously ijongile, i-Sundowns ijongile. So Kaizer Chiefs ine-advantage obvious and suppose bayayisebenzisa. Ophazamisa before siqhubekeke, ndicela i-support, nishaye u-like okanye u-subscribe. Nenye into sicela ningaskiphi i-ads xa zingena apha ke-screen. As i-content creators iyanceda kakhulu loo nto if aniskiphi i-ads. Inkosi bafethu. Machita, welcome back to the channel bafethu. uKaizer Motaung Junior bafethu akafuni siye kuthetha. The more ethula, the more edelaya, the more sizothetha nge-signings ze-Kaizer Chiefs bafethu. Apha kule video namhlanje machita ndifuna uthetha nge-signings eziyi-4, at least 4 signings Kaizer Chiefs ezozenza bafethu. Le video namhlanje idibene ne-interview ebenziwe yi-former coach e-Kaizer Chiefs uKhalil Ben Yusuf. uKhalil Ben Yusuf bendithethile ngala video, but enye ye-take out kula video kwaKhalil. uKhalil uyawabuzwa ba if bezosayina, if ebehleli Kaizer Chiefs for le season, zeziphi i-signings, zeziphi i-positions ebezosayina for zona. uKhalil watsho uba asho ibiseyenzile i-technical report, which is iwe enziwa yi-coach kakuphela i-season. Okay, Kaizer Chiefs sigqibile i-season sisi-coaches and finishe number 3, sa-qualify for CAF Confederation Cup. Isi-squad siyasazi A to Z. Nazi positions ezifuna i-signings. Lesi squad sizo-improve next season, si-achieve more than 3rd position, siwine i-trophy. Wabiza 5 positions. Kwezo 5 positions already Kaizer Chiefs seyisayine i-player, so kushiyeke 4 ngoku. That's why kule video ndithetha nge-4. And bafethu ndiyenze very simple leyo bafethu. Like Kaizer Motaung Junior funeka ayibone le video. Ndiyenze simple, connecte i-dots apha bafethu. Kaizer Chiefs yenze ezi-signings ngendlela simple nyanyane bafethu. Okokuqala ndikhethe i-players ezidlala kwi-Betway Premiership bafethu. Kaizer Chiefs yasho zikhona i-players ezosayina 1 or 3 from outside ne, but ikhona i-4 nje i-basic engafumaneka apha kwi-Betway Premiership, and siyazazi advantages zaloo nto bafethu. And in fact Kaizer Chiefs I think izosayina more than 5 bafethu, but at least izosayina ezi le 5 i-basic athethe ngayo uKhalil Ben Yusuf. Why izosayina more? Because Kaizer Chiefs zikhona i-players ezohamba phaa, uBen Khalil Yusuf angazaziwa bezohamba. And Kaizer Chiefs izoba nazo nee-opportunities ze-swap deals, zogqi opportunities, and kuphinde bekho neendaba ze-contract eziphelayo ezingapheliyo, nee-negotiations. So iKaizer Chiefs mna ndilindele isayine more than 5 players, but masibe sistika kule 5 bafethu. A1 seyisayiniwe ya-announce uThabo Moloisane, which is one of the positions uBen Yusuf athethe ngazo bafethu. Uthe central defender bamsanile Moloisane, wathi goalkeeper, wathi i-winger, wathi i-central midfielder, wathi i-left back. And if uyalandela le channel machita, benzenzile videos ndathetha ngezi-signings, ngezi-positions ba iKaizer Chiefs funeka isayine ii-players kuyo. So ayisothusi kakhulu le nethethwe nguBen Yusuf, qha nje iyaconfirma. So mandiqale bafethu ngezi-positions neziphi ii-players indlela iKaizer Chiefs ingayenza easy ngayo leyo bafethu. Iwe ndiyenzileyo bafethu ne, ndijonge ii-players, i-quality players ne kwezi positions edlala kwi-Betway Premiership. And then the best part is that bafethu ndifumene ii-players, i-agents zazo ezi players zonke. Ezi agents zine-players already ke-Kaizer Chiefs. Lo bethetha ukuthini bafethu? Kaizer Chiefs sine-relationship ne-agents zezi players bafethu ndizothetha ngazo apha. So ukusayina ezi players ngaba easy kakhulu for iKaizer Chiefs. Already i-communication seyikhona already between iKaizer Motaung Junior nezi agents, and i-relationship seyi-grand already. So easy peasy bafethu ngamanzi. Number 1 mandiqale nge-winger bafethu. Number 1 i-winger Langelihle Phili, Stellenbosch, top player, quality winger na 21, player of the season Stellenbosch, players player of the season, football of the season. I-agent yakhe nguFootball First, which is ikhampani kabale kaLance Davids. uLance Davids i-agent ene-players Kaizer Chiefs, uLuke Batman, uBrendan Peterson plus no-Asanele Velipayi.
Kaizer Chiefs no David siyazi bafethu i-relationship ikhona bafethu. And then uphili agent yakhe uLance Davids. Kaizer Chiefs izoqhaqwa indoni bafethu. This should be an easy transfer for Kaizer Chiefs bafethu. At the same time sidinga ngeplayer Stellenbosch apha Kaizer Chiefs neStellenbosch i-relationship ikhona machita. I-transfers ne-players ezisuka between these teams i-two kudala isenzeka bafethu. Ashley Dupree, Zitha Kwinika, Oxmthethwa. So Kaizer Chiefs ayina excuse. So Kaizer Chiefs suppose ba iwina lula le transfer race bafethu because obviously i-top player lena i-talent i-Pirates obviously ijongile, Sundowns ijongile. So Kaizer Chiefs ine-advantage obvious and suppose bayayisebenzisa. Langelihle phili to Kaizer Chiefs. But bafethu engathi khona isimoko bafethu. But at least esisimoko sinazo good news at the same time. Maniqale ngesimoko. Isimoko yini bafethu? Ukhona umoya omncane bafethu ovukayo uthi bayise Kaizer Chiefs. I-relationship i-Kaizer Chiefs neStellenbosch ingathi isematyeni ngobafethu. Noni isimoko? Kaizer Chiefs isayine uMolosane mos. Kaizer Chiefs gqobo sayine uMolosane mos and uMolosane ayimthenganga imsayine on a free deal. Molosane Stellenbosch obviously top player Molosane Stellenbosch yayithe Molosane yamofferisha a new contract. Molosane wajumpa akafuna usayina contract entsha. And obviously ngezazikhathi bezazi ba uyaphi Kaizer Chiefs bisithethile naye. Kaizer Chiefs bisemthephile kuthiwa kuthepha ifootball. So le relationship eStellenbosch neKaizer Chiefs bafethu ngoku elaqazisa bafethu. So uphili senengenzeka ideal yakhe ke ngoku. Into engqibo ifunda manje kuthiwa iKaizer Chiefs igqibo qala iapproach to TS Galaxy ki winger ekuthiwa ngubani uSeluleko Mahlambe. So ebona xa enza move ki winger Kaizer Chiefs ayinosayina i-wingers ezininzi. Obviously izosayina one or two wingers. But xa iqala ngale yazazi mos inazo ezinye options ba okay and xa iqala ngomjita ejamile option A uMahlambe. Quality player nayo like same level nophili. And i-clubs bafethu i-clubs xa zitargeta i-player kwenye for i-position kubakho option A no B no C because i-negotiations plus ne-pricing inintsi way ba-involved bafethu. So afuneka utarget umuntu oyi-one and then if amfumani laa mntu awufumani player ne-reliable source le inside i-Kaizer Chiefs ba okay Mahlambe first option grand naye be-top umtshana udlale regularly ku-TS Galaxy last season 27 games 6 goals 6 assists naye se-potential player of the season ku-TS Galaxy. In Kaizer Chiefs funeka yenze into ziso bafethu usayine the best players ki-Betway Premiership teams bafethu. And then senayo good news is that kusenayo uMahlambe bafethu ulapha kule agency e1 bafethu. Can you believe it nayo ulapha ku Football First kaLance Davids bafethu. uLance Davids ngulo bintitha ngaye apha kule video ba okay players zakhe zikhona ba Kaizer Chiefs and une relationship ne Kaizer Chiefs. So nayo le deal kaMahlambe Kaizer Chiefs se expect ba ihlanganise lula bafethu. So if Kaizer Chiefs ayimtholi uphile bafethu uMahlambe ugrand umtshana and se xa idlale over 25 games iminish ba akafumani injuries akafumani suspensions and ubehavior grand of the field. So look fit, so look available. So Kaizer Chiefs izamthola uMahlambe. We expect Londo if ayimtholi bakhona ophili. Phinde bekhona third option bafethu benze ngayo izolo kuthiwa umjita quality player Keletso Magalo. Kuthiwa Magalo ufuna uhamba kuSekhona United uyahamba but Kaizer Chiefs akabikho report at imgawele umjita but obviously izoba aware and say agents izantoni ziyakwazi offerisha players azo ku-team. So we expect i-agency yakhe uMagalo if bathi footballers marketing agency bamayi approach Kaizer Chiefs im-offerishe umjita because iyazi ba Kaizer Chiefs idinga i-winger. Ihamba kanjalo business kwenza londo bafethu. So apha sesibona okay option A, B and C for Kaizer Chiefs for i-winger bafethu. But ezizinto zimile according to reports uMahlambe Kaizer Chiefs eqonde kuye. Number 2 ementionwe Kaizer Chiefs ayidinga central midfielder obviously bafethu. Leyo kudala icacile. Ubani bafethu ayabulela Maxwele and say we grand is Kaizer Chiefs already uthiwa i-talks sezikhona if not it's not a done deal already bafethu. If elandela le channel benithethile ngayo kweziveki ziphelele ba Kaizer Chiefs leader i-race for uthola uMaxwele. Perfect modern central midfielder ke leyo bafethu. uMaxwele all action umjita izenza zonke midfield intense leya bafethu. Igame yakhe umjita i-intense. Agency yakhe uMike Makhaba bafethu Pro Sport International. Wegrenga le Kaizer Chiefs zikhona i-dots ziya-connect bafethu. Kaizer Chiefs ine-players kaMike Makhaba already Ethan Chislet omfundo Vilakazi oSamkele Zwane owandile Duba. So Kaizer Chiefs we expect ba mayigqibe lula le deal ka ayabulela Maxwele. Quality player na 25 seyimacho kamnandi already. Ngithiwa umjita uyafuna Kaizer Chiefs ufuna iPirates naye inomdla but isetho uMaxwele ufuna Kaizer Chiefs. Idlale 23 games for Arrows next season so fit and ready to perform same time edlala idisk leya intense umjita.
layo ndithetha ngayo uba la out idlala ngepower plus intensity lawo ifuneka ke modern football enomjito attacking kakhulu but une work rate high ba umjito yakwazi ukuphinde ancedise in defensive areas in all directions futhi whether uncedisa i-full backs, i-right back okanye i-left back okanye uncedisa i-central defenders uya-tracker back uya-defender and kusomjito nala intensity you are forward you attacker futhi all action midfielder ayabulela maqwele Kaizer Chiefs suppose bale deal ihlanganise. Next position ementionwe abafethu i-left back. Kaizer Chiefs suppose ba iya kubani uvuyo letlapa. Bentethile last week about uNeo Rapport Kaizer Chiefs lose la race usayinwe iPirates uvuyo letlapa abafethu naye quality left back naye quality proven Betho Premiership left back ukisekho khune United. Agency yakhe uPay management kaBosia Michaels. Bosia Michaels ulo ebe Kaizer Chiefs ebe pha besimone naturena kule veki bafethu beyothini pha ebesa uThabo Moloisane a new signing eKaizer Chiefs iclient yakhe uMoloisane ubhasi yaqala Kaizer Chiefs enze business eKaizer Chiefs isikhipani wayene player pha Kaizer Chiefs uYusuf Mat ophinde waba involved Kaizer Chiefs ngoba ithengisa uMat to Austria ke-SV Ried why involved ngeKaizer Chiefs yayithenga uMat from Sekhukhune United. Kaizer Chiefs suppose ba ayisokolo ukuthola le deal bafethu kavuyo letlapa powerful left back umshita left back any power plus ne height consistent idlale 35 games last season iBetho Premiership no suspensions no injuries always available disciplined player off the field akenziwe izifani umshita anodlala 35 games kanti wenza izinto ezingekhoyo awulali professional lena vuyo letlapa Kaizer Chiefs ilindeni won suppose bayayithola le deal. And lastly enye position ementionwe abafethu i-goalkeeper but lena seyidone already. Kaizer Chiefs seyicacile ipromoter uThakalani Mazahamba. Why seyicacile uThakalani Mazahamba from academy Kaizer Chiefs seyenze i-debut yakhe first team last season last game against Chippa United wadlala umjito wadlala imatch yonke waperforma grand and ebechile futhi uBen Yosef ba wathi Kaizer Chiefs apha nje icover for uBrendan Peterson novuma. So Kaizer Chiefs seyigqibile lo weba umazihamba nangu yaza bafethu so nazo bafethu ezo 5 signings but Kaizer Chiefs izakwenza more semgqibile uThabo Moloisane plus ngoku uzawuza iwing lentithe ngayo apha kuze left back kuze i-central midfielder ne-goalkeeper seyihlangene so shoot 3 basically but Kaizer Chiefs obviously izosayina more bafethu and izosala ne-foreigners futhi but locally I think izokuhlanganisa la amajita zikhona ezinye options obviously Kaizer Chiefs engazijonga kanye izozithola but apha mna lena jonga nje indlela elula ba okay masijonge si-connected dots nge-agents Kaizer Chiefs esine-relationship nazo bafethu nicinga noma bafethu mancola i-comments bafethu cela ngale balo support i-channel bafethu ngo-like okanye ngo-subscribe ngotsho bafethu.